Słowo Pańskie skierowane do Ozeasza, syna Beriego, Be za dni królów judzkich, Ozjasza, Jotama, Achaza i Jezechjasza oraz króla izraelskiego Jeroboama, syna Joasza. Gdy rozpoczął Pan przemawiać przez Ozeasza, rzekł do niego, idź, a weź za żonę kobietę, co uprawia nierząd, i bądź ojcem dzieci nierządu. Kraj bowiem, uprawiając nierząd, odwraca się od Pana. Poszedł więc i wziął za żonę Gomer, córkę Diblaima, a ta poczęła i urodziła mu syna. I rzekł Pan do niego: Nadaj mu imię Izrael, bo niewiele czasu upłynie, a pomszcze na domu Jechu, krwawe zbrodnie w Izrael, i kres położe Królestwu domu Izraela. W owym dniu złamie łuk Izraela na równinie Izrael. Poczęła znowu i porodziła córkę. Rzekł do niego Pan: Nadaj jej imię Loruchama, bo domowi Izraela nie okaże już więcej litości, ani im nie przebaczę. Domowi jednak Judy okaże swą litość. Znajdą ratunek we mnie, w Panu, Bogu swoim. Nie ocale ich jednak przy pomocy łuku i miecza, ani też wojny, koni czy jeźdźców. Gdy przestała karmić córkę, Loruchama, poczęła znowu i porodziła syna. Rzekł Pan, nadaj mu imię Loammi, bo wy nie jesteście mym ludem, a ja nie jestem waszym Bogiem. Liczba synów Izraela będzie jak piasek nadmorski, którego nie można zmierzyć i nie można zliczyć. A zamiast ich nazywać lud nie mój, będą im mówić: Dzieci żyjącego Boga. Złączą się wówczas synowie Judy z synami Izraela i ustanowią sobie jedną głowę. Z całego kraju się zbiorą, bo wielki będzie dzień Izrael. Mówcie do braci swoich, mój lud, a do swych sióstr umiłowana. Spór prowadźcie z waszą matką, prowadźcie spór. Ona bowiem już nie jest moją żoną, a ja już nie jestem jej mężem. Winna usunąć znaki nierządu ze swej twarzy, i spośród swych piersi ozdoby cudzołożnicy. W przeciwnym razie obnażę ją zupełnie i stanie się taką, jak w dzień swych urodzin. Uczynię ją podobną do pustyni. Sprawię, że będzie jak ziemia wyschnięta, że zginie śmiercią spragnienia. Dzieciom jej nie okaże litości, bo są to dzieci nieprawe. Matka ich bowiem uprawiała nierząd. Okryła się hańbą ta, co je poczęła. Mówiła bowiem, pobiegnę za swymi kochankami, co chleb mi dają i wodę, wełnę, len, oliwę i napój. Dlatego zamknę jej drogę cierniami i murem otoczę, także nie znajdzie swych ścieżek. Za kochankami swymi pobiegnie, ale ich nie dogoni. Pocznie ich szukać, ale nie znajdzie. Wtedy powie, pójdę i wrócę do mego męża pierwszego, bo wówczas lepiej mi było niż teraz. Zapomniała już o tym, że to ja właśnie dałem jej zboże, moszcz, świeżą oliwę, że nie skąpiłem srebra ni złota, z którego czyniono Baala. Dlatego wrócę i zabiorę swoje zboże w odpowiedniej chwili i swój moszcz we właściwej porze. Odejmę moją wełnę i len, co miały okryć jej nagość. Potem, Obnażę ją przed oczami kochanków i nikt jej nie wyrwie mi z ręki. Położę kres wszystkim jej zabawom, świętom, dniom nowiu, szabatom i wszystkim uroczystym zebraniom. Zniszczę jej winnice i sady figowe, o których mówiła: „Oto zapłata moja, jaką mi dali moi kochankowie. W gąszcz je obrócę i będą się nimi pasły polne zwierzęta. Ześlę na nią karę za dni Baalów, gdy im paliła kadzidła, a zdobna w swe kolczyki i naszyjniki, biegała za swymi kochankami, a o mnie zapomniała, wyrocznia pana. Dlatego chcę ją przynęcić, na pustynię ją wyprowadzić i mówić jej do serca. Oddam jej znowu winnicę. Dolinę Akor uczynię bramą nadziei, i będzie mi tam uległa. Jak za dni swej młodości, gdy wychodziła z egipskiego kraju. I stanie się w owym dniu wyrocznia pana, że nazwie mnie mąż mój, a już nie powie mój Bal, usunę z jej ust imiona Balów, już nie będzie wymawiać ich imion. W owym dniu zawrę z nią przymierze, ze zwierzę polnym i ptactwem powietrznym, i z tym, co pełza po ziemi. Łuk, miecz i wojnę wyniszczę z jej kraju i pozwolę jej żyć bezpiecznie. I poślubiecie sobie znowu na wieki, poślubie przez sprawiedliwość i prawo, przez miłość i miłosierdzie. Poślubiecie sobie przez wierność, a poznasz Pana. W owym dniu wyrocznia Pana odpowiem na pragnienia niebios. A one Odpowiedzą na pragnienia ziemi. Ziemia zaś odpowie pragnieniu zboża, winy i oliwy, a one odpowiedzą pragnieniu Izrael. Rozsieje go po kraju, zlituje się nad Loru Hamą, powiem do Loami, ludem moim jesteś. A On odpowie: Mój Boże. Pan rzekł do mnie, pokochaj jeszcze raz kobietę, która innego kocha, łamiąc wiarę małżeńską. Tak miłuje pan synów Izraela, choć się do bogów obcych zwracają i lubią placki z rodzynkami. Nabyłem ją za piętnaście syklów srebrnych, za homer i letek jęczmienia. I rzekłem do niej: Przez wiele dni będziesz u mnie. Nie będziesz uprawiała nierządu, ani należała do innego mężczyzny. A ja się również nie zbliżę do ciebie. Wiele dni bowiem synowie Izraela będą bez króla i bez zwierzchnika, bez ofiary i bez steli, bez efodu i posążków. Lecz potem się nawrócą, synowie Izraela, i będą szukać pana Boga swego i króla swego Dawida. Z drżeniem pospieszą do Pana, do Jego dóbr u kresu dni. Słuchajcie słowa Pana, synowie Izraela. On bowiem spór wiedzie z mieszkańcami kraju, gdyż zaginęły wierność i miłość, i znajomość Boga na ziemi. Przeklinają, kłamią, mordują i kradną. Cudzołożą, popełniają gwałty, a zbrodnia idzie za zbrodnią. Dlatego kraj jest okryty żałobą i więdną wszyscy jego mieszkańcy, zarówno zwierzpolny, jak ptactwo powietrzne, a nawet ryby morskie marnieją. Nikt nie powinien sądzić, ani też nikt ganić. A jednak przeciw Tobie, kapłanie, Skargę podnoszę. Ty się potykasz we dnie i w nocy. Wraz z Tobą potyka się prorok. Do zguby prowadzisz swój naród. Naród mój ginie z powodu braku nauki. Ponieważ i Ty odrzuciłeś wiedzę, ja cię odrzucę od mego kapłaństwa. O prawie Boga Twego zapomniałeś, więc ja zapomnę też o synach twoich. Im liczniejsi się oni stają tym bardziej mnożą się grzechy na hańbę zmienili swą chwałę z grzechu ludu mojego się żywią zabiegają o to by czynił nieprawość lecz los kapłana będzie taki jak i los narodu pomszczę jego złe postępowanie zapłatę oddam za jego uczynki jeść będą lecz się nie nasycą będą uprawiać nierząd lecz nie wzrosną w liczbę bo opuścili pana, by uprawiać nierząd. Wino i moszcz odbierają rozum. Lud mój zasięga rady u swojego drewna, a jego laska daje mu wyrocznie, bo go duch nierządu omamił. Opuścili Boga swojego, aby cudzołożyć. Na szczytach gór składają ofiary, spalają kadzidła na wzgórzach, pod dębem, topolą i terbintem. Bo dobrze się czują w ich cieniu. Dlatego wasze córki uprawiają nierząd, synowe wasze również cudzołożą. Czyż nie będę karał córek waszych za nierząd, ani waszych synowych za cudzołóstwo? Lecz oni sami obcują też z nierządnicami, nawet ofiary składają z nierządnicami sakralnymi. I tak lud nierozumny dąży ku swej zgubie. Jeśli ty, Izraelu, uprawiasz nierząd? Niechaj przynajmniej Juda zostanie bez winy. Nie chodźcie do Gilgal, nie wstępujcie do Bet Aven, ani nie przysięgajcie słowami na życie Pana. Izrael, oporny jak krowa narowista, jakże go Pan paść może, niby jagnie na rozległej niwie? Efraim z bożkami związał się przyjaźnią, zostaw go. Zasiadł w gronie pijaków, a ci uprawiają nierząd i więcej cenią hańbę, niż swoją chwałę. Porwie ich wicher na skrzydłach swoich. Zawstydzeni zostaną z powodu swoich ołtarzy. Słuchajcie tego, kapłani. Zechciej to pojąć Domu Izraela. Domu Królewski, na tęż swą uwagę. Przecież na straży prawa ty stoisz. Ale wysidłem jesteście dla mispa i siecią rozpiętą nad taborem. Zabrnęliście głęboko wzdrożności. Moja kara dosięgnie was wszystkich. Znam ja Efraima. Nie ukryje się Izrael przede mną, bo Tyś uprawiał nierząd Efraimie. Izrael się splamił. Czyny ich bowiem im nie dozwalają powrócić do Boga swojego, bo duch nierządu mieszka w ich wnętrzu, a nie znają Pana. Pycha Izraela świadczy przeciw niemu. Nieprawość do upadku wiedzie Efraima, z nim razem upada też Juda. Ze Stadem owiec i Wołów przychodzą, by szukać Pana, lecz Go nie znajdują, bo on się od nich odsunął. Byli niewierni dla Pana. Zrodzili synów nieprawych. Teraz on niszczy i pustoszy ich pole. Dmijcie wróg w Gibea. awrama dmijcie w trąbę. Uderzcie na Alarm w Bet Awen. wypłoszcie Beniamina. Efraim stanie się pustynią w dniu karania. Przeciw pokoleniom Izraela podaje zapowiedź pewną. Książęta Judy podobni są do tych, co przesuwają miedzę. Wyleje na nich falę mego gniewu. Efraim jest ciemięscą, łamie prawo, z upodobaniem biegnie za nicością. Stanę się jak mól dla Efraima, jak próchnica dla domu Judy. Spostrzegł Efraim swoją niemoc, a Juda zobaczył swą ranę i pospieszył Efraim do Asyrii. Zwrócił się Juda do wielkiego króla, lecz on was nie może uleczyć ani uwolnić od rany. Ja bowiem jestem lwem dla Efraima, młodym lwem dla domu judzkiego. Ja rozszarpię, a potem odejdę, uniosę zdobycz i nikt nie ocali. Pójdę i wrócę do mojej siedziby, aż w pokucie szukać będą mego oblicza i w swym nieszczęściu będą za mną tęsknić. Chodźcie, powróćmy do pana. On nas zranił i on też uleczy. On to nas pobił. On ranę zawiąże. Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Dołóżmy starań, aby poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak świt poranka, jak wczesny deszcz przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż Ci mogę uczynić, Efraimie? Co pocznę z Tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur na świtaniu, albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem ich przez proroków, słowami ustnych zabijałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga, bardziej niż całopaleń. Ale już w Adam złamali przymierze, i niewiernymi się tam okazali. Gilead to miasto przestępców, pełne jest krwawych śladów. Kapłani podobni do zgrai zbójeckiej, mordują oni na drodze do Sychem, popełniają czyny haniebne. Widziałem w Betel rzeczy straszliwe, bo tam Efraim uprawia nierząd, Izrael tam się plami. Dla ciebie, Judo, również rozpocznie się żniwo. Gdy los narodu odmienie. Gdy Izraela ulecza, jawną się stanie wina Efraima, a razem z nią występki Samarii, bo oni kłamliwie działają, złodziej wchodzi do wnętrza, a na zewnątrz, Plądruje z graja rabusiów. Zupełnie tego nie biorą do serca, że ja pamiętam wszystkie ich występki. Osaczają ich własne uczynki, obecne przed moim obliczem. W swej przewrotności rozweselali królów i książąt w swojej obłudzie. Wszyscy oni są cudzołożnikami, są jak piec rozżarzony ogniem, który piekarz zaprzestał podsycać. By miesić ciasto, póki nie skwaśnieje. W dniu naszego króla zasłabli książęta na gorączkę od wina. Wyciąga on rękę z szydercami, bo wobec niego są pełni podstępu. Gniew ich przez całą noc uśpiony, rankiem wybucha jak płomień ognia. Wszyscy się żarzą, jak piec rozpalony, i pożerają nawet swoich sędziów. Padają wszyscy ich królowie. Żaden z nich nie woła do mnie. Z narodami się zmieszał Efraim, i jest podobny do podpłumyka, którego nie odwrócono. Siłę Jego pochłaniają obcy, a On nic o tym nie wie. Przypruszyła mu włosy siwizna, a On nic o tym nie wie. Pycha Izraela świadczy przeciw niemu, lecz nie wracają do Pana Boga swego. I mimo wszystko jego nie szukają. Efraim jest jak gołąb naiwny i głupi. Wzywają Egipt, idą do Asyrii. Nad idącymi rozciągnę sieć moją i schwytam wszystkie jak ptaki powietrzne. Wymierzę karę za ich nieprawości. Biada im, że uciekli daleko ode mnie. Zguba ich czeka za bunt podniesiony. Chcę ich wyzwolić. Lecz kłamią przeciwko mnie. Nie wołają do mnie z głębi swego serca, gdy krzyk podnoszą na swoim posłaniu. Nacinają sobie skórę z powodu zboża i wina, lecz wobec mnie są pełni oporu. Ja umacniałem ich ramię, a przecież przewrotne swe plany przeciw mnie skierowali. Zwrócili się ku Baalom, stali się jak łuk zawodny. Mieczem pobici legną ich książęta, z powodu swoich języków złośliwych, i pośmiewiskiem staną się w Egipcie. Róg do ust przyłóż jak stróż w domu pańskim. Złamali bowiem moje przymierze i zbuntowali się przeciw memu prawu. Wołają do mnie: My znamy Ciebie, Boże Izraela. Izrael odrzucił to, co jest dobre, więc nieprzyjaciel będzie go ścigał. Oni ustanawiali sobie królów, ale bez mnie. Książąt mianowali, też bez mojej wiedzy. Czynili posągi ze srebra swego i złota na własną zagładę. Odrzucam cielca Twojego, Samario. Gniew mój się przeciw niemu zapala, jak długo jeszcze nie będą mogli być uniewinnieni, synowie Izraela. Wykonał go rzemieślnik, lecz nie jest on bogiem, w kawałki się rozleci cielec samaryjski. Oni wiatr sieją, zbierać będą burze. Zboże bez kłosów nie dostarczy mąki, jeśli by nawet dało, zabierze ją obcy. Izrael został pochłonięty, teraz on wśród narodów jest jak sprzęt bez wartości. Pobiegli do Asyrii, jak osioł dziki, samotny. Efraim kupił sobie sprzymierzeńców. Niech sobie kupują między narodami, lecz ich rozproszę i wkrótce przestaną namaszczać królów i książąt. Wiele ołtarzy Efraim zbudował. Ale mu służą jedynie do grzechu. Wypisałem im moje liczne prawa, lecz je przyjęli jako coś obcego. Lubią ofiary krwawe i chętnie je składają. Lubią też mięso, które wówczas jedzą. Lecz Pan nie ma w tym upodobania. Wspominam wtedy na ich przewinienia i karzę ich za grzechy. Niech wrócą znów do Egiptu. Zapomniał Izrael o swym Stworzycielu i pobudował pałace. Twierdz warownych wiele wzniosł Juda. Lecz ześle ogień na jego miasta i pochłonie wszystkie ich zamki. Nie ciesz się Izraelu, nie krzycz z radości, jak inne narody, bo opuściłeś Boga swego, uprawiając nierząd. Umiłowałeś zapłatę nieczystą. Na wszystkich klepiskach zbożowych. Klepiska tłocznie nie dadzą żywności. Moszczu zabraknie. Nie będą oni mieszkać dłużej w ziemi pańskiej. Efraim musi wracać do Egiptu. W Asyrii będą jedli pokarmy nieczyste. Nie będą wina wylewać na ofiarę dla Pana, ani też krwawych ofiar Jemu składać. Chleb ich stanie się tak, jak chleb żałoby. Kto go spożyje, już nieczysty będzie. Bo chleb ich będzie tylko dla nich. Do domu pańskiego nie wejdzie. Cóż uczynicie w dzień święta? W uroczysty dzień pański. Tak. Oni muszą wędrować do Asyrii. Egipt ich zbierze, a Memfis pogrzebie. Oset pokryje skarby ich ze srebra, a ich namioty porosną cierniami. Oto nadchodzą dni kary. Zbliża się dzień odpłaty. Izrael woła. Głupcem jest prorok, a mąż natchniony szaleje. Tak jest z powodu wielkiej winy twojej, i ogromu twojej wrogości. Efraim czatuje obok namiotu proroka. Na wszystkich jego drogach zastawiono sidła. Nawet i w domu swego Boga jest prześladowany. Wykopali mu dół głęboki, jak wtedy w Gibea. Lecz Pan pamięta ich nieprawości i karać będzie ich grzechy. Jak winne grona na pustyni, tak Izraela znalazłem. Jak na pierwszy owoc figowego drzewa, na Waszych przodków patrzyłem. Lecz przyszli do Baal-Peor i oddali się hańbie, i stali się wstrętni jak to, co kochali. Jak ptak uleci chwała Efraima. Nie będzie urodzin, ciąży, ni poczęcia. A choćby nawet wychowali synów, będą ich pozbawieni, nim jeszcze dorosną. Biada im samym. Kiedy się od nich oddale. Efraim, jak widzę, czyni zwierzyną dziką swoje dzieci. Efraim musi swoich synów wydać zabójcy. Daj im o panie, co tylko dać zechcesz: łono, które roni, i piersi wyschnięte. Cała ich złość dokonała się w Gilgal. Tam też zacząłem ich nawiedzać z powodu czynów nieprawych. Wyrzucę ich z mego domu, nie będę ich więcej miłował. Wszyscy ich książęta są buntownikami. Efraim powalony na ziemię, wyschły jego korzenie, nie przynoszą już więcej owocu. Nawet gdy porodzą, ja sprawię, że umrze drogi owoc ich łona. Mój Bóg ich odrzuci, gdyż go nie słuchali. Błąkać się będą między narodami. Izrael był jak dorodny krzew winny, przynoszący wiele owoców. Lecz gdy owoc jego się mnożył, wzrastała liczba ołtarzy. Im lepiej działo się w kraju, tym wspanialsze budowano stele. Ich serce jest obłudne, muszą pokutować. On ich ołtarze rozwali i stele powywraca. Powiedzą wtedy: My nie mamy króla, bośmy się pana nie bali. Zresztą, cóż nam król pomoże? Nieustanne słowa, pochopne przysięgi, zawierane przymierza, a sąd się pleni jak chwast trujący pośród brust na polach. Z powodu cielca w Bet Aven, mieszkańców Samarii, ogarnie trwoga. Chodzi w żałobie jej naród, lamentują kapłani, bojąc się o jego blask, że mu zostanie odjęty. On sam, Zostanie zabrany do Asyrii, jako danina dla wielkiego króla. Efraim okryje się hańbą, Izrael zawstydzi się z powodu swego zamysłu. Upadnie Samaria, a król jej jest niby piana na powierzchni wody. Zniszczone będą wyżyny Bet-Awen, grzech Izraela. Ciernie i osty wyrosną na ich ołtarzach. Wtedy powiedzą górom: przykryjcie nas. A wzgórzom, a dnijcie na nas. Od dni Gibea grzeszysz Izraelu, dotąd się nie zmienili. Czyż nie dosięgnie wojna przestępców z Gibea? Przyjdę, aby im karę wymierzyć. Ludy przeciw nim się zbiorą, by ich ukarać za podwójną winę. Efraim jest jak pojętna jałowica, która chętnie pracuje przy młotce. Ja mu sam włożę jarzmo na wspaniałą szyję. Sam Efraima zaprzęgnę. Orać będzie Juda, Jakub zaś będzie bronował. Posiejcie sobie sprawiedliwość, a zbierzecie miłość. Karczujcie nowe ziemie. Nadszedł czas, by szukać Pana, aż przyjdzie, by sprawiedliwości Was nauczyć. Dlaczego uprawiacie zło, zbieracie nieprawość? I spożywacie owoce kłamstwa, ponieważ nadzieję złożyłeś w twych rydwanach i mnóstwie twoich wojowników. W miastach twoich podniesie się wrzawa, zburzone będą wszystkie twoje twierdze, jak szalman zniszczył Betarbel w czasie wojny, gdy matka została rozsiekana wraz z dziećmi. Tak ci uczynię, domu Izraela, za twoją złość niezmierzoną, zginie na zawsze. Król Izraela Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Im bardziej ich wzywałem, tym dalej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom palili kadzidła. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem, oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Powrócą do Egiptu i Aszszur będzie ich królem. Bo się nie chcieli nawrócić. Miecz będzie szalał w ich miastach, wyniszczy ich dzieci, a nawet pożre ich twierdze. Mój lud jest skłonny odpaść ode mnie, wzywa imienia Baala, lecz on im nie przyjdzie z pomocą. Jakże Cię mogę porzucić, Efraimie, jak opuścić Ciebie, Izraelu? Jakże Cię mogę równać zadmą, i uczynić podobnym do Seboim. Moje serce na to się wzdryga, i rozpalają się moje wnętrzności. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu i Efraima już więcej nie zniszczę, albowiem Bogiem jestem, nie człowiekiem. Pośrodku Ciebie jestem ja, święty, i nie przychodzę, żeby zatracać. Pójdę śladami pana, który zagrzmi, jak ryczy lew, a kiedy zagrzmi, zbiegną się jego synowie z Zachodu, jak ptactwo przylecą z Egiptu i z asyryjskiej ziemi, jak gołębie sprawię, że wrócą do swoich siedzib. Wyrocznia Pana. Efraim otoczył mnie kłamstwem oszustwem. Dom Izraela, lecz Juda zna jeszcze Boga i nazywa się Ludem Świętego. Efraim pasie się wiatrem, za wichrem wschodnim wciąż biega, pomnaża kłamstwa i gwałty, zawiera przymierze z Asyrią, a do Egiptu, wywozi oliwę. Pan wiedzie spór z Izraelem, ukaże postępki Jakuba i odpłaci za jego uczynki. Już w łonie matki oszukał on brata, w pełni sił będąc, walczył nawet z Bogiem, walcząc z aniołem zwyciężył, płakał i błagał jego o łaskę, spotkał go w Betel i tam z nim rozmawiał. Pan jest Bogiem zastępów, Pan jest imieniem, które wspominał. Ty zaś powróć do Boga swojego, strzeż pilnie miłości i prawa. I ufaj Twojemu Bogu. Kanaan ma w ręku fałszywą wagę, w oszustwie jest rozmiłowany. Powiedział Efraim: Stałem się bogaty i zgromadziłem dla siebie majątek. Lecz z jego pracy nic nie pozostanie, z powodu grzechów przezeń popełnionych. Jam jest Pan, Bóg Twój, od ziemi egipskiej. Dozwolę ci jeszcze zamieszkać w namiotach, jak było za dni spotkania. Mówiłem do proroków, mnożyłem widzenia i przez proroków głosiłem przypowieści. W Gileadzie panuje nieprawość i kłamstwo się gnieździ. W Gilgal składają ofiary cielcom, dlatego ołtarze ich będą jak stos kamieni pośród brust na polach. Jakub uszedł na pola Aramu. Izrael dla kobiety oddał się na służbę i dla kobiety stał się stróżem stada. Lecz pan wyprowadził Izraela z Egiptu przez proroka i również przez proroka otoczył go opieką. Efraim bardzo go rozgniewał, lecz on odpowiedzialność za krew zwróci na niego i za zniewagę pan jego mu odpłaci. Gdy Efraim przemawiał, panował przestrach. Wielą znaczył w Izraelu, lecz przez Baala zgrzeszył i zginął. A teraz grzeszą dalej. Odlewają ze srebra posągi. Bożków według swego pomysłu, to wszystko robota rzemieślników. Mówią, należy im składać ofiary. I ludzie całują cielce. Dlatego będą podobni do chmur na świtaniu. Do rosy, która prędko znika, lub staną się jak źdźbło porwane sklepiska, czy jak dym, który wychodzi przez okno. A to ja jestem Pan, Bóg Twój od ziemi egipskiej. Innego Boga poza mną ty nie znasz. Nie ma oprócz mnie wybawcy. Na pustyni, w kraju posłuchy cię pasłem. Kiedy ich pasłem, byli nasyceni, lecz w tej sytości. Unieśli się pychą i o mnie zapomnieli. Stanę się dla nich jak lew, jak czychająca na drodze Pantera. Rzucę się na nich jak niedźwiedzica, kiedy straci młode. Rozerwę powłokę ich serca. Ciała ich pożrą psy, a dziki zwierz rozerwie na strzępy. Wyniszczę ciebie, Izraelu, i kto ci przyjdzie z pomocą? Gdzież jest Twój król, aby Cię ratował, we wszystkich Twych miastach, gdzie sędziowie Twoi? O nich to mówiłeś: dajcie mi króla i książąt. Dałem Ci króla w swym gniewie i zabiorę go znowu w swej zapalczywości. Nieprawość Efraima, wybornie ukryta, grzech Jego bezpiecznie schowany. Ogarnęły go bóle rodzenia. Lecz on jest dzieckiem upartym, czas nadszedł, a on nie opuszcza matczynego łona. Czy mamy ich wyrwać z szeolu, albo od śmierci wybawić? Gdzie twa zaraza o śmierci, gdzie twa zagłada szeolu? Litość sprzed moich oczu się skryje. Choćby Efraim pięknie kwitnął wśród braci, przyjdzie nagle od pana wiatr wschodni. Powieje z pustyni, wysuszy źródła, i wyschną studnie, splądruje jego ziemię i wszystkie rzeczy drogocenne. Samaria odpokutuje za bunt przeciw Bogu swojemu. Poginą od miecza, dzieci ich będą zmiażdżone. A niewiasty ciężarne rozprute. Wróć Izraelu do Pana Boga Twojego, upadłeś bowiem przez własną Twą winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego, przebacz nam całą naszą winę, w ten sposób otrzymamy dobro za owoc naszych warg. Asyria nie może nas zbawić, nie chcemy już wsiadać na konie. Ani też mówić nasz Boże do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność i umiłuję ich z serca, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela tak, że rozkwitnie jak lilia, jak to rozpuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne. Woni jego będzie jak woni Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony, i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy.